Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Футболы инфраструктурӕимӕ бӕстондӕр базонгӕ уӕвын нӕ республикӕйы президент йӕхимӕ райста Кунинфайы генералон секретары. Хӕлцӕй хиуылхӕцӕн Стыр Хуыцаумӕ кувын. Ӕппӕт чырыстон диныл хӕст адӕмӕн абон райдыдта мархо. Зайӕгойтӕн ног цард балӕвар кӕнын. Цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой бӕлӕстӕ ӕхсӕдынмӕ. Футболмӕ нӕ республикӕйы дӕр ис стыр цымыдис ӕмӕ тырнындзинад, банысан кодта президент Бибылты Анатоли йӕ фембӕлды рӕстӕджы Гонинфайы генералон секретарь Саша Дюркопимӕ. Фембӕлды ма хайад райста фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Засеты Сергей ӕмӕ нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыдис хӕдбар футболон ассоциацийы конфедерацийы генералон секретарь Саша Дюрко. Ацы ассоциацийы сконды сты, йӕ хӕдбардзинад ӕххӕстӕй нымад кӕмӕн нӕма у, уыцы бӕстӕты футболон командӕтӕ. Уыдон нымӕцы ис Хуссар Ирыстоны командӕ дӕр. Ацы организаци уадзы футболӕй дунеон чемпионаттӕ. FIFA-йы уӕнг чи нӕ у, уыцы командӕты ӕхсӕн. Бибылты Анатоли раарфӕ кодта уазӕгӕн Хуссар Ирыстоны футболы рӕзтмӕ йӕ хъусдарды тыххӕй ӕмӕ загъта, спорты ацы хуызмӕ кӕй ис цымыдис ӕмӕ тырнындзинад нӕ республикӕйы дӕр. К нашему большому сожалению, конечно, не по вашей вине, обращаю на это внимание, наша команда не сможет участвовать в этом чемпионате. Но нам очень приятно то отношение и аура, которая есть по отношению к Республике Южная Осетия и к его футбольной команде, которая сложилась там, в этой организации. И я думаю, что те проблемы, которые есть, мы их наверстаем и довольно-таки плотно будем работать с этой уважаемой организацией. Конифайы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕн йӕ ӕрцыды сӕйраг нысан у нӕ республикӕйы футболы инфраструктурӕимӕ бӕстондӕр базонгӕ уӕвын. Саша Дюркоп йӕ ныхасы уӕлдай банысан кодта, куыд йӕ дӕлбар организаци сараздзӕн йӕ тыхы цы уа, уый нӕ республикӕйы районты спортивон, уӕлдайдӕр футболы инфраструктурӕ райрӕзын кӕныны хъуыддаджы. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Цӕгат Ирыстоны мыхуыры мадзалон информацион фӕрӕзты къухдариуӕгад ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Сӕ контракты ӕмгъуыд кӕй фӕцис, уымӕ гӕсгӕ сӕ бынӕттӕй сӕрибар ӕрцыдысты информацион агентад Иринформ хистӕр Таболты Иринӕ, журналтӕ Мах дуг Дарьял ӕмӕ Ногдзау редактортӕ Козаты Ӕхсар, Тотраты Ольга ӕмӕ Дзасохты Музафер. Уый фӕдыл Цӕгат Ирыстоны мыхуыр ӕмӕ массон коммуникациты комитеты куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ивындзинӕдтӕ ӕрцыдысты кадрты сконд сног кӕныны нысанӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хӕлцӕй хиуылхӕцын, ӕнӕгъдау митӕй хи бахъахъхъӕнын, искӕй ӕнӕхъуаджы ма фӕхъыг кӕнын, ӕрвылбон дӕр Хуыцаумӕ кувын ӕмӕ аргъуанмӕ цӕуын. Ӕппӕт ацы домӕнтӕ чырыстон диныл хӕст адӕмы хӕст кӕндзысты авд къуырийы дӕргъы. Абонӕй райдыдта Стыр Мархо ӕмӕ аргъуаны уагъдцӕуӕг бакуывды хайад райста науӕдзхӕссӕг Козаты Дзерассӕ дӕр. Ацы аз стыр мархо чырыстон диныл хӕст адӕмӕн райдыдта иннӕ азтимӕ баргӕ раздӕр. Абонӕй фӕстӕмӕ 48 боны дӕргъы уыдон дардзысты мархо. Уый нымад цӕуы иууыл карздӕрыл. Ацы бонтӕ нысан кӕнынц, Чырысти 40 боны ӕххормагӕй кӕй фӕцис ӕдзӕрӕг бӕстӕйы, стӕй уый руаджы чырыстон адӕм мысынц уымӕн йӕ фӕстаг царды къуыри дӕр. Мархойы рӕстӕджы хиуыл хӕцын хъӕуы хӕлцӕй, фӕлӕ сӕйрагдӕр у ӕнӕгъдау митӕй хи бахъахъхъӕнын, искӕй ӕнӕхъуаджы ма фӕхъыг кӕнын, адӕмӕн хъуыддаг ӕмӕ дзыхы ныхасӕй лӕггад кӕнын, ӕрвылбон дӕр Хуыцаумӕ кувын ӕмӕ аргъуанмӕ цӕуын. Мы не соблюдаем диету, мы соблюдаем время молитвы, мы соблюдаем время покаяния, мы соблюдаем время очищения, самое главное, души нашей и тела. Арӕх афтӕ ӕмӕ цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ алкӕмӕн йӕ бон не свӕййы кӕнӕ иннӕ бантысы йӕ райдианӕй мархо дарын, фӕлӕ уый фӕстӕ адӕймаджы фӕфӕнды ӕмӕ йӕ адарддӕр кӕна. Опоздал, надо подумать. Надо подумать, почему ты опоздал, почему ты довел себя до этого времени, покаяться и начинать, начинать. С Богом! Алы адӕймагӕн дӕр зын у авд къуырийы дӕргъы цы хӕринӕгтыл сахуыр ӕмӕ уарзы, уыдоныл рӕстӕгмӕ къух сисын. Фӕлӕ ис ахӕм бонтӕ ӕмӕ бар ис иуӕй-иу хӕринӕгтӕ ӕмӕ нозтытӕ ацаходын. Иудзырдӕй, алчидӕр йӕ ӕнӕниздзинад ӕмӕ удыхъӕды миниуджытӕм гӕсгӕ равзары, йӕ бон цы ӕмӕ цас бауыдзӕнис, уый. Можно поститься на хлебе и воде и к посту не прийти. Можно поститься, и можно быть злым, можно быть завистливым, можно быть грешным во всех наших поступках. Люди, постящиеся, должны самое главное приходить в храм и молиться. Надо не забывать, что мы должны делать все по силам нашим. Абонӕй суанг Куадзӕнмӕ, кӕцы ацы аз нысан кӕндзыстӕм ӕстӕм апрелы, аргъуанты уагъд цӕудзысты бакуывдтытӕ ӕмӕ литургитӕ. Чырыстон адӕмӕн стыр нысаниуӕгджын у ацы бонты уды сыгъдӕг кӕнын, Хуыцаумӕ бакуывдтыты хайад райсын. Исповедь и причастие обязательно всегда, вне зависимости от поста. Через исповедь мы искренне каемся о своих грехах. И Господь слышит наши покаянные молитвы и наше покаяние. В Святой Евхаристии, в Святом Причастии мы соединяемся с Богом. Ацы авд къуыримӕ ахсджиаг сты хуыцаубонтӕ. Уыдонӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи мидис ӕмӕ нысаниуӕг. Ӕмӕ нысан кӕнынц ацы бонты Чырысти рацӕугӕ фӕндаг суанг Голгофа ӕмӕ йӕ раудгасы онг. Козаты Дзерассӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Горӕты иумиаг хуыз фӕрӕсугъддӕр кӕныны хъуыддаджы егъау нысаниуӕг ис бӕлӕсты бакастӕн дӕр. Уый тыххӕй уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ уыдонмӕ фӕхъӕуы базилын, сӕ къалиутӕ бахсӕдын. Ацы фарсты фӕдыл горӕты администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ цы куыст кӕнынц, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза дӕр. Горӕт Цхинвалы администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой бӕлӕстӕн сӕ хус ӕмӕ уӕлдай къалиутӕ лыг кӕнынмӕ. Уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ ацы куыст ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, уымӕн ӕмӕ зайӕгойты хъӕуы сног кӕнын. Бӕлӕсты куы бахсӕдынц, уӕд сыл рацӕуы ног къалиутӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдон сфидар вӕййынц ӕмӕ сӕ сыфтӕр дӕр вӕййы хуыздӕр. Цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ лӕмбынӕг кӕсынц уымӕ дӕр, цӕмӕй уӕлдай лыг ма цӕуой къалиутӕ. Уымӕн сын ӕххуыс кӕнынц биологтӕ. Амонынц сын, цы бӕлӕсты сног кӕнын хъӕуы, уыдон. Фӕлӕ вӕййы ахӕм цаутӕ дӕр ӕмӕ бирӕ ӕмбӕстӕгтӕ сӕ хӕдзӕртты раз бӕлӕсты къалиутӕ сӕхӕдӕг ралыг кӕнынц, куыд сӕ фӕфӕнды, афтӕ. Афтӕмӕй стыр зиан хӕссынц бӕлӕстӕн ӕмӕ ма халынц горӕты ӕддаг бакаст дӕр. Мы сейчас ведем плановую обрубку. У нас идет вот по улице Лужкова, была эта рубка, срубка по улице Ленина. Мы уже много раз объясняли и как бы хотим еще раз донести до них, что обрубку мы будем вести сами, потому что некоторые люди выходят, хотят сами обрубить и неправильно обрубаются деревья, которые потом в дальнейшем засыхают. Бӕлӕстӕн сӕ къалиутӕ лыг куы ӕрцӕуынц, уӕд сын сӕ хъӕдгӕмттӕ байсӕрдынц сӕрмагонд хосӕй, цӕмӕй тагъддӕр байгас уой ӕмӕ сыл разайа ног къалиутӕ. Нормӕтӕм гӕсгӕ цы бӕлӕсты бахсӕдынц, уыдонмӕ ӕввахс дыууӕ азы нӕ вӕййы ӕвналӕн. Тедеты Роза Медойты Ринат информацион рауагъд абон. Равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Нӕ горӕты цалдӕр скъолайы ахуырдзаутӕ радон хатт хайад райстой ӕппӕтуӕрӕсейаг конкурс «Колмогоровские чтения». Нӕ республикӕйы минӕвӕртты зонадон куыстытӕн ӕмбӕлон аргъ скодтой жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ сын дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианна дӕр. Нӕ республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ радон хатт хайад райстой цыппӕрдӕсӕм ӕппӕтдунеон скъолайон конференци «Колмогоровские чтения»-йы. Уый уагъд цыдис ацы аз фарастӕм февралӕй фынддӕсӕм февралмӕ Цӕгат Ирыстоны. Ӕмӕ йӕм Цхинвалӕй хайад райсынмӕ ацыдысты цалдӕр скъолайы ахуырдзаутӕ. Уыдонӕн сӕ зонадон куысты темӕ уыд нейронная сеть как инструмент диагностирования автомобилей. Ахуыргӕнинӕгтӕ Икъоты Марат, Гӕбӕраты Аринӕ ӕмӕ Дзӕхойты Леван сӕ зонадон къухдариуӕггӕнӕгимӕ ацы куыст ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ равзӕрстой. Современная технология диагностирования автомобиля это связана с тем, что подключается компьютер, там просто оператор, который диагностирует, он просто считывает с автомобиля данные и интерпретирует сам уже, оператор сам. Наша цель, когда мы выбрали тему, чтобы создать ну, программу, а точнее говоря, нейронную сеть, которая бы автоматически, самостоятельно определяла, диагностировала состояние автомобиля. Вот. Нейронные сети – это самая актуальная тема, это самая-самая передовая сейчас в информационных технологиях тема, которая развивается очень бурно. Я думаю, все слышали уже так называемые беспилотные автомобили, которые управляются тоже нейронными сетями управляются. Поэтому вот мы остановились на этой теме, вот, попытались что-то сделать. Ну, сказать, что мы окончательно сделали работу, это еще не так, конечно, но какой-то этап работы мы уже прошли и представили на конференции во Владикавказе. Ну, выступили наши ученики очень хорошо, мне понравилось, я сам присутствовал там, вызвал такие бурные дискуссии с членами жюри. Достойно ответили, все было хорошо, мне понравилось. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ конференцийы куысты райстой активон хайад ӕмӕ сын уыдис хорз ӕнтыст. Ахуыры фӕдыл сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны директоры хӕдивӕг Гӕбӕраты Светланӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, жюрийы уӕнгтӕ хорз аргъ скодтой нӕ ахуырдзауты куыстӕн. Уыдонӕй сӕ иу куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы темӕйыл ныр цалдӕр азы кусынц израилаг ахуыргӕндтӕ. Первый день проходило пленарное заседание, затем состоялась стендовая сессия конкурса исследовательских работ. То есть каждый участник подготовил свой стенд, и после окончания пленарного заседания слушатели заседания подходили к стендам и знакомились с работами, которые были потом представлены на секциях. На второй день состоялся конкурс работ, и наши ребята приняли участие в работе секции информатика и робототехника. Третий день ребята приняли участие в очной олимпиаде в секциях информатика и математика. По итогам этой конференции наши ребята получили диплом второй степени. Ӕппӕтуӕрӕсейаг конкурс «Колмогоровские чтения»-йы финалон этап уагъд цӕудзӕнис Мӕскуыйы Ломоносовы номыл паддзахадон университеты ӕмӕ дзы хайад райсдзысты цхинвайлаг ахуырдзаутӕ дӕр. Цоциты Марианна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕйы ахуырдзау фӕсивӕд хайад райста командон чемпионаты шахмӕттӕй. Хъазт рауад цымыдисон ӕмӕ ӕвзонг шахматисты цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Цхинвалы скъола-интернаты спортивон залы карз тохтӕ цыдысты шахматтӕй. Ам цыдис республикӕйы командон чемпионат ахуырдзауты хсӕн. Хайад дзы райстой 15 командӕ. Алы командӕйы дӕр уыд фӕйнӕ ӕртӕ хъазӕджы. Командӕтӕ дихгонд ӕрцыдысты дыууӕ къордыл. Ерысты организатортӕ уыдысты фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитет ӕмӕ шахматты федераци. Къордон стадийы хъӕзтыты фӕстӕ иууыл фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодтой ӕмӕ финалмӕ ахызтысты дыккӕгӕм скъола ӕмӕ гимназ Альбионы фыццаг командӕ. Фембӕлд рауад тынг ӕндыгъд. Афтӕмӕй дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг фӕйнӕгыл хъазт фӕцис. Сӕ иу рамбылдта гимназ Альбионы минӕвар, иннӕ ран та дыккӕгӕм скъолайы хъазӕг. Уымӕ гӕсгӕ чемпионаты чи рамбула, уый скъуыддзаг цыд фыццаг фӕйнӕджы фарсмӕ. Сами соревнования, вот они еще не закончились. Вы видите, здесь идут еще финальные игры. А так они тоже на самом высоком уровне, при очень напряженной борьбе, при большой, хорошем, здоровом азарте, вот у нас проходят вот наши соревнования. У нас вот предусмотрены специальные призы, которыми мы наградим наших победителей. Здесь вы видите и кубки, и грамоты. Также мы в качестве призов решили нашим детям купить книги классических авторов. Здесь и Конан Дойль, и Купер, и Марк Твен, русские классические авторы и так далее. Думаю, что им в этом возрасте будет полезно. Шахматы, классическая литература, это вот для них полезно, для их умственного, социального развития. Вот. Так что вот у нас, ну, вот я второй. Да. Чемпион. Кто у нас стал чемпионом? Альбион, судя по всему, да. Вот только что закончился. Альбион занял первое место. В жесточайшей схватке вот Альбион вырвал все-таки золото. Вот все последние турниры у нас выигрывает Альбион. Гимназ Альбионы хъазӕг Къӕбулты Алан йӕ командӕйӕн уӕлахиз ӕрхӕсгӕйӕ цин кодта спортивон амонд ӕм кӕй бахудт, уый фӕдыл. Ты, наверное, знал, что у тебя как бы решающая партия, да? Да, я знал. Если бы я не победил, то наша команда бы была на втором месте. Какие сейчас эмоции? Сердце колотится. Как тебе вообще турнир? Все было очень хорошо. Нас 2 дня кормили, тут многие школы пришли, и все было отлично. Дыккӕгӕм скъолайы минӕвар Икъоты Марат кӕд чемпионаты ӕвзист призер ссис, уӕддӕр уый нымайы хорз ӕнтыстыл. Турниры хайад исӕм дыккаг хатт. Тынг фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ, бирӕ хъӕзтытӕ кодтам, бухгӕ дӕр бирӕ ракодтам. Фӕстаг хъазт финалмӕ финалы хъазыдтӕн, хъазыдыстӕм. Мӕ ну, не ауыдтон мӕ фембылдтӕн. Мӕ тыххӕй дыккаг бынаты лӕджыдыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн, иннӕ турнирмӕ хуыздӕр цӕттӕ кӕндзӕн. Уый цӕттӕ кӕндзыстӕм, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм турниртӕ фылдӕр уой, цӕмӕй джихуат дӕр иса. Хуыздӕр цӕттӕ кӕндзыстӕм. Ерысты ӕртыккаг бынат та бацахстой Знауыры районы Терегуаны скъолайы ахуырдзаутӕ. Уыдон фӕуӕлахиз сты гимназ Альбион-ы дыккаг командӕйыл ӕмӕ бацахстой ӕртыккаг бынат. Чемпионаты ма йӕ хайадисджытимӕ уыцы иу рӕстӕджы хъазты сеанс сарӕзтой республикӕйы чемпионаты уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ Саулохты Георги, Гӕбӕраты Ацӕмӕз ӕмӕ Къӕбысты Эрик. Ӕвзонг спортсментӕ чи рамбылдта, уыдонӕн радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ схорзӕхджын кӕныны церемонийы чемпионаты хайадисджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты спорты хуызты размӕцыды фӕдыл хайады хистӕр специалист Бестауты Чермен. Хуыздӕр командӕтӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хуриты Батрадз, Медоты Ринат, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.